Аамҭақәак раԥхьа ҳабацәа, ҳабдуцәа ажәабжь рызназгоз агазеҭқәа роуп. Ари ахықәкы назыгӡоз раԥхьаӡа иргылан амилаҭтә газеҭ «Аԥсны» акәын. Аԥсуа жәлар рҩыра аҭоурых иахәҭаку, амилаҭтә кьыԥхь ахаҿра аазырԥшуа агазеҭ «Аԥсны» шықәсқәак раԥхьа мчыбжьык ахь ҩынтә иҭыҵуазҭгьы, иахьа знык ауп ианҭыҵуа. Иуҳәар алшоит есымчыбжьатәи агазеҭ акәны иҟалеит ҳәа. Ф-даҟьак аманы иҭыҵуеит. Агазеҭ аредактор хада Ахра Анқәаб иҳәоит, акьыԥхь аҭагылазаашьа акырӡа ишыуадаҩхаз ҳазҭагылоу аамҭазы. Мчыбжьык зныктәи агазеҭ аҭыжьымҭа анахьыӡха, даҽа формак ала иҟазар ақәнагазар ҟалап, ф-даҟьак ракәымкәан, аа-даҟьак рҟнынӡа уҩыза ажәалагала ҟаҵан, аха уқәҵа гәаҭан ушьапы иҵых рымҳәои ҳажәлар, убысҵәҟьа макьана аа-даҟьак инагӡаны инаҳҵо ҳамаӡам акәӡам, мап, инаҳҵо ыҟоуп, хымԥада, инаҳҵо ҳауа, аха, нас, ҳҭыжьра иҭзыжьуа ҳтипографиа, ҳқьаад уҳәа, маҷк ҳнызкылақәо ыҟоуп, ажәакала. Иҩбахаз даҽакгьы, ҳаамҭа ахьааихьоу, ихьԥшым агазеҭқәа, иҳәынҭқарратәым аҭыжьымҭақәа ԥшшәыла иҭыҵуеит, ишаҳдыруа еиԥш. Ҳарҭ макьаназы, иахьа уажәраанӡагьы, макьаназы ахьӡми, аԥшшәы амаӡамкәан ауп агазеҭ зҭҳажьуа. Уи атипографиа даҽа ҭыжьымҭак, даҽа техникак ааухәарц азы имаҷымкәан амал аҭахуп, ирацәаӡоу, миллионла иркуеит уи атипографиа ашьақәыргыларазы. Аусбарҭа «Аԥсны Медиа» аиҳабы Роберт Џьопуа кыр иҽызҵәылхны дадҵаалахьеит, дашьҭаҵаахьеит, иҭиҵаахьеит, аха аҳәынҭқарра аҿынтәи макьаназы уи иахҭнаҳҵо аԥара ала ҳкәадоуп, ҳкәадагәышьоуп. Агазеҭ «Аԥсны» атираж ҵыԥх 600 рҿынӡа инаӡон, сынтәа уи ахыԥхьаӡара 300 рыла еиҳахеит. Амилаҭтә газеҭ «Аԥсны» аҳәынҭқарра аҟынтәи иазунажьуа ахарџь азхоит аколлектив руалафахәы ашәаразы, иара убас агазеҭ аҭыжьразы. Араҟа аус зуа дара ажурналистцәа нас руалафахәы ироуа, нас агонорар иацло уаанӡа, егьырҭ ашықәсқәа раан, хымԥада, агонорар даҽакала ишьақәгылан, иаҳа нас агонорар цәаҳәак азы 5 мааҭк ҳәа ишьақәыргылоуп уажәы. Ацәаҳәа закәу, нас, иара занааҭ идыруеит, еиликаауеит ахәаԥшҩы изыӡырҩ дзусҭазаалакгьы. Ахә маҷуп узҳәом, егьырҭ анҭыҵтәи ҳҳәап. Ҳаишьаратә жәларқәа рҟны, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны, аҳәынҭқарратә газеҭқәа русзуҩцәа убри агонорар ахә иршәои ҳара ҳҿы ишәои анеиҿурԥшлакгьы, ҳарҭ акырӡа ҳиеиӷьуп. Аиашазы, аусура ҟәнушьо иҟаӡам, иуаҭәоумшьаратә иҟаӡам, ажәакала. Убарҭ зегьы ираԥыганы ажурналистикахь зшьаҿа ихызгаз аҿарацәа агазеҭ ахь рырхьаԥшра акырӡа иуадаҩуп, аха ааигәа узеигәырӷьаша хҭысқәа убратәы иҟалеит. Агазеҭ иааднакылеит ԥшьҩык аҿарацәа. Гәыкала ззанааҭ бзиа ибаны, ҭакԥхықәрала иазнеиуа роуп дара ҳәа еицҿакны ирҳәоит рнапхгаҩцәа. Уи арҵабыргуеит аҿарацәа рыҿцәажәара, рхәыцшьа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша аҩбатәи акурс астуденткоуп. Араҟа ҳара нас астудентцәа аус ҳауеит агазеҭ «Аԥсны» аредакциа аҟны. Аусура ҳалагеижьҭеи ианвар амз иалагӡаны ауп ҳшалагаз. Уи аԥхьаҟагьы ҳара араҟа апрактика ҳахысуан аԥхынра, мызкы, уи мызкы иалагӡаны иаҳҵаз, иҳаҳаз даараӡа ирацәоуп. Ҳара уи амз, нас амзазы ҳара аусзуҩцәа русушьа ҳахәаԥшуан, еиуеиԥшым ртекст ашьақәгылашьа, ишеиҿыркаауа уҳәа, убас ҳарҭгьы нас хәыҷы-хәыҷла аинтерес ҳгеит, насгьы ҳадрыԥхьалеит. Сара уажәы стәоуп ахԥатәи акурс, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәша, иара убас иара сара сзанааҭ хықәкыла аредактирование ауп изызку. Сара аус шахәоз сгәаԥхеит, насгьы Ахра Владимир-иԥа исеиҳәеит, абас иҟоуп алшара, бара, нас, блекциақәагьы, иара абра аусурагьы иахьыбгӡаларц азыҳәан, сара сзы ари ԥышәа дууп, схы ԥысшәоит, аредакциа аҟынтәи салагарц сҭахуп, раԥхьаӡа аҩышьа анысҵа, нас егьысгьы ажурналистика иаҳасабалагьы сшьақәгылоит азыҳәан, абра аредакциа алсхит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан сара схы ԥысшәоит аверстка аҟны, исҵоит, снапаҿы иаазгоит ҳәа саҿуп, иара убасгьы нас адҵақәа ансеиҭо, Ахра Владимир-иԥа инасыгӡоит, еиуеиԥшым астатиақәа сыҩуеит, искьыԥхьуеит. Агазеҭ аштат 14 ҭыԥ рыла еиқәыршәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зықәрахь инеихьоу аԥышәа змоу реиԥш абжьаратәи абиԥарагьы, уажәшьҭа аҿарацәагьы. Агазеҭ «Аԥсны» адаҟьақәа ирнылоит еиуеиԥшым аполитикатә, асоциалтә, акультуратә, аспорттә хҭысқәа ирызку анҵамҭақәа. Иахьатәи аамҭазы агазеҭ Аԥсны иамоуп ахатә саит, аҭыԥан иҭаргалоит агазеҭ ианыло астатиақәеи ажәабжьқәеи. Убасгьы агазеҭ аҩнуҵҟа ицәырҵит арубрика ҿыц, Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә жәларқәа рыбзазашьа атәы уазҳәо. Абра иҳәатәуп агазеҭ шықәсқәак раԥхьа аахәаразы алшара шыҟаз, аха уажәы шамахамзар џьаргьы иуԥылаӡом. Уи здызкылоз аҭирҭатә дәқьанқәа русура ахьыхдыркәшаз азы. Агазеҭ ахә 20 мааҭ ҳәа ақәуп, аха аҭирҭақәа, рыцҳараны аҭирҭақәа ыҟаӡам дара, акы, ҩбагьы. Агазеҭ уажәы Аҟәа араҟа ауаҩы иԥыхьашәар ахьалшо, зегь бзиа еицырбо ҭыԥ Брехаловка унеир, уаҟа иуԥыхьашәоит, ҳа ҳгазеҭгьы, Республика Абхазиагьы, уа хәшәаны акәымкәаны, малаҳәа уаҩы игар илшоит уаҟа иқәу. Егьыс ҳгазеҭ аларҵәара азыҳәаны, аԥочта ауп знапы ианыз, аха ара уажәы аԥочта аасырзашшуа ҳәа акәӡам, аха ианаамҭаз, иахьахәҭаз, иахьақәнагаз, мамзаргьы инеиуамызт. Иаҳҳәап, уажәы Пицунда ақалақь аҿоума, мамзаргьы Тҟәарчал ақалақь аҿоума уҳәа, уахь ианаамҭаз ҳзымцаӡеит, иаҳшьҭоз даҳмоуӡеит, излаҳшьҭоз ҳмоуӡеит уҳәа, абарҭқәа ҿыҵгақәа ҟаҵаны иара наӡаӡомызт. Иахьынаӡозгьы, араионқәа рхадарақәа рҟны, ақыҭақәа рзы изныкымкәан исҳәахьеит, нас аиҿцәажәарақәа рҿы, арадио аҟынгьы, ателехәаԥшраҿгьы, иара сымҳәаргьы, усгьы-усгьы инеилак иаҳбарҭоуп, араион ахадарақәа рҿы уаныҩналалак, ақыҭақәа рыхьӡқәа ақәыҩны, иқәҵаны ирымоуп, мчыбжьыла мызла уа инхо ыҟоуп. Раԥхьаӡа агазеҭ Аԥсны еиқәзыршәази иҭзыжьзи ҳамилаҭтә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа шиакәу зегьы еицырдыруеит. Иара дазҿлымҳан ижәлар алашьцара иҵган аҵаралашара амҩа ранҵара. Абри акәын агазеҭ хықәкысгьы иамаз аҭыжьра анеиҿикаауазгьы. Ари ахҭыс ҟалеит 1919 шықәса рзы. Иахьа ҳамилаҭтә газеҭ иаҵагылоу абиԥарақәа зегьы ирҳәо акоуп, агазеҭ аԥхьаҩцәа рацәаҩхо аԥеиԥш бзиа ҳаиурц. Ара агазеҭ аҿы аус зуа ҳамацара ҳакәӡам, ари агазеҭ зтәу ажәлар иртәуп. Агазеҭ знысхьоу ауадаҩрақәа, аԥсуа жәлар знысхьоу ауадаҩрақәа агазеҭгьы ирыцанысуа иааиуеит иахьа уажәраанӡа. Ҳара хықәкыс иҳамоу ҳажәлар рхатәы бызшәала рҿахәҳәара, автортә материалқәа рыла аԥхьаҩ иадыԥхьалара, абри агазеҭ иҵегьы аԥхьаҟа, иахьа аҿар ҳадаҳкылеит, даараӡа ҳгәы иахәоит, убас аԥсышәала иҩуа, ихәыцуа, ицәажәо аҿар иҵегьы имҩахыҵып ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ажәытәцәа аԥсуара шаҟәнышьшьыло убас еиԥш, убри шьаҭас иганы, аԥхьаҟа иҵегьы абри агазеҭ еизҳаны, еиҵыҵны, уаанӡа иамаз ахьӡ-аԥша иоуны, аԥхьаҟа ишцо сара сгәыӷуеит, агәрагьы згоит, убыс иҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Агазеҭ Аԥсны аамҭак азы Аԥсны ҟаԥшь ҳәа иҭыҵуан, уи ианылон апоезиатә, апрозатә ҩымҭақәа. Урҭ рнаҩсгьы атематика амҽхак ҭбаан, акультура, асовнхара рҟынтәи ажәабжьқәа, азауадқәа русура иазкыз анҵамҭақәа, аспорт жәабжьқәа, иара убас ирзааҭгылон аҳәаанырцәтәи ахҭысқәагьы. Усҟантәи аамҭазы агазеҭ аҿы аус зуаз Борис Қаџьаиа иара уажәгьы агазеҭ амаҵ азызуа ибзианы игәалашәоит аинформациа шеизыргоз. Усҟан иҟамызт адиктофон ҳәа акагьы, абри ижәбо ақьаад хәыҷқәа рҟны акәын аинформациа ахьанырҵоз. Сара сыԥсҭазаараҿы ҩнык ӷьазӷьазуа исызмыргылеит, мал дугьы исызмырҳаит, аха абарҭқәа зегьы иреиҳаны пату зқәысҵо, ҳаҭыр зқәысҵо, гәадураны исԥхьаӡо Дырмит Гәлиа раԥхьаӡа ихациркыз аԥсуа газеҭ аҿы Аԥсны иахьа уажәраанӡа аус ахьызуа. Шьҭа 50 шықәса ҵуеит абри агазеҭ саадәылымҵӡакәа аус зуеижьҭеи. Аусура ирыдыркылоз абри, мызкы ҳәа дрыдыркылан абри аиҭагара аус дазыркуан аԥхьа. Снапаҿы ианаазга нахыс агазеҭ амаҟахы саҿаҳәалахеит. Уажә ажәытәан са схаан официалтә материал ҳәа иҟаз хәдацәахьы, Москван, Қарҭын, Аԥснын, ари, аиҭагаҩ убас дыҟазар акәын, акьыԥхьҩы дналыдгылан, дналхагыланы аурыс текст аашьҭыхны аԥсышәала апыҟҟаҳәа иҳәар акәын. Ара утәоу, угылоу, акаҳуа ажәуагьы унеиааиуа ус иакәӡомызт, атипографиа ԥшын. Убас иазыҟаҵаз сара срыхьӡеит. Владимир Николаи-иԥа Ҳашларба дыҟан, Рауль Лашәриа, Золотинск Гәлариа ҳәа дыҟан, урҭ дунеи рыԥсаххьеит, рыԥсаҭа бзиахааит. Абарҭ иаарымданы, абас иахьа уажәраанӡа саауеит. Агазеҭ ари рҿиаратә усуп. Ара ахәыцра аҭахуп, аԥшаара аҭахуп, дасу иус ҭакԥхықәрала азнеира ажәытәангьы иҟаны, иахьагьы иҟоуп. Иахьа хар ҳамаӡам, аҿаргьы ҳамоуп, ааигәа иҵегьы агазеҭ аиҳабы Ахра Владимир-иԥа Анқәаб ибзоураны астудентцәагьы ԥыҭҩык ҳадаҳкылеит, агазеҭ иаҿцаауеит, уи даара уаҩ игәы шьҭызхуа усуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳгазеҭ асаитгьы аиуеит, иара убас ахаҿԥшрагьы бзиоуп, аҭеиҭԥшра бзиоуп, агәаҭагьы бзиоуп. Сынтәа жәабран 27 рзы агазеҭ аиубилеи азгәаҭахоит. Амилаҭтә кьыԥхь иахыҵраны иҟоуп 105 шықәса. Арыцхә аҳаҭыр азы иазԥхьагәаҭаны иҟоуп аиубилеитә номер аҭыжьра. Иара аадаҟьак рыла ишьақәгылазаауеит, уимоу ԥшшәы рацәала иҩычазаауеит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.